Timor-Leste hakarak husu apoiu husi Brazil iha estabelesimentu Banku Dezenvolvimentu Nasionál, tuir planu banku ida-ne'e sei funsiona iha tinan oin. Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku Gastão de Sousa, kuarta ne'e, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba funsionamentu ba Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste, no mós rekursu umanu ba banku ne'e. Gastão haktuir rekursu umanu ba Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste seidauk iha, nune'e hakarak kria kooperasaun ho Banku Nasionál Dezenvolvimentu Ekonómiku Sosiál Brazil nian, hodi prepara rekursu umanu ba banku ne'e. Ha'u mak husu audiénsia, mai para husu ajuda prezidente, tanba prezidente atu bá ASEAN, dia 24, i posibilidade bele hasoru mós ho prezidente Brazil, Repúblika Brazil, prezidente Lula, ne'ebé ke mós sei mai iha Malázia. Entaun, husu para prezidente, ita-nia prezidente Timor-Leste, bele hato'o ba prezidente Lula, oinsá ami bele estabelese kooperasaun entre Banku Timor, Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste ho Banku Nasionál Dezenvolvimentu Ekonómiku i Sosiál Brazil nian, para ita kapasita ita-nia rekursus umanus, la'ós rekursus umanus, maibé mós bele ajuda estabelese ita-nia Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste ba oin. Tantu ohin mai ko'alia ida-ne'e de'it. Hanesan mós, ha'u mós husu ba Primeiru-Ministru para sei hasoru Prezidente Lula, favór espresa hela ita-nia intensaun ne'ebá. Depois, orsida nivel tékniku, ami sei estabelese kooperasaun. Kriasaun banku ne'e aprovadu ona dekretu-lei ne'ebé prezidente promulga ona. Kriasaun, eh? Seidauk funsionamentu. Funsionamentu, ami tenke hein lai, governu tenke halo aplikasaun ba Banku Sentrál, Banku Sentrál fó lisensa, foin bele hala'o. Agora, atu to'o iha ne'ebá, ami tenke prepara rekursus umanus. Rekursus umanus, infraestruturas, planu de negósiu, tenke IT, informátika oinsá, sistema saida, ami tenke hotu. Entaun, ne'e mak períodu ne'e ami tenke forma, kapasita ami-nia ema. Dekretu-lei ba kriasaun Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste aprova iha reuniaun Konsellu Ministru iha loron 30 fulan Jullu tinan ne'e, no hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika. Enkuantu iha diploma ne'e estabelese mós katak kapitál sosiál inisiál ho montante millaun 30. Banku ne'e iha misaun atu kompleta falla merkadu nian iha asesu ba finansiamentu médiu no tempu naruk, promove solusaun adekuada ba nesesidade komunidade emprezariál timoroan liuliu iha setór ne'ebé konsidera estratéjiku, agrikultura, indústria transformadora, turizmu, infraestrutura no servisu sosiál sira. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.